Jadi tukang mong-mong. Posarti jadi nenek. Punya cucu. Badannya kecil, palanya gede. Nong udah mama panong? Udah jajan belum? Hah? Belum. Tadi udah ma beliin ini kan sosis rasa ayam. Doyan. Ini cucu gue ganteng, cantik, masya Allah matanya melotot. Nen. Apa? Nen. Nen. Ya, Nen. Nen. Ini tete emaknya udah nggak ada airnya, Nong. Aduh. Itu gede. Nen. Ini mah buat ngkong lu ya. Nong mantan nenek sama emak lu. Aduh, Bang Surya. Cici punya cucu. Aduh, malam ini saya punya cucu bangga, punya cucu baru satu. Tapi anak saya yang namanya si Dedi, masya Allah makan jantung sama tulang. Hah? Apanya? Apa mulanya? Ini Ci, punya anak si Dedi, pengen aja kawin, saya suruh ngambil yayasan. Kawin, katanya mas saya pengen kawin sama cewek namanya Selfie. Cantik. Ya Allah, barang udah kawin gak ada kerjaannya, main HP melulu, masya Allah makan jantung saya. Bangun pengen makan, pengen ngerokok, pengen ngopi, anak sial dangkalan. Ya, gimana? Duh, gua kalau nggak sayang sama lu, Nong, gua banting lu lah. Saking sayang sama cucu. Aduh, daripada gua kesel manggil mantu gua dah. Ini si Selfie mau lagi sama si Dedi. Mantu! Lu di mana, mantu? Mantu! Gua mah lagi mong-mong dibudakin sama mantu. Dari mana mantu? Mak. Lagi masak, Mak. Ono kayu kalau belum dibakar kagak mau masak kita. Atau iya mantu gua masak di enggas takut meledu. Ya bagaimana, boro-boro kebeli gas. Mantu. Beli beras aja ngutang di Madura melulu. Lo emang kudu ngaruh masak. Tahu sendiri kan anak gua si Dedi, namanya si Dedi bangsa cules memales. Ya bagaimana, Mak, emang udah ketahuan anak emak susah. Pengen main HP melulu, gua mah pegel. Tuh, emak aja pegel apalagi saya jadi bininya. Mana anak nyusuk melulu itu. Ih. Dari tadi mantu gua pegel. Mong-mong anak lu udah dikencingin, udah mandiin. Ini bebangusin si Dedi mah tahu sendiri, kan tahu sendiri si Dedi mah wataknya keras. Sial sih itu mah. Atuh emak sebagai orang tua ngajar-ngajarin anak ke suruh mencari kemana. Di saya udah capek mah ngajarin anak emak, disuruh kerja kemana, kayak gudang deket banyak no suruh nyari kerjaan. Sama gua juga mantu, bangun tidur, makan, tinggal makan. Coba kalau tidur subuh main HP melulu, main slot dulu, apa gua nggak pegel jadi orang tua dia? Atuh emak ngajarin anak jadi pengangguran, atuh emak kayak yang kerja. Gua nggak jablay kagak laku. Atuh bodo amat, mau jablay kayak mau apa. Mantu. Mak. Ya rumah tangga kan sama si Dedi, tahu sendiri kan lu dari dulu, dari sebelum punya keturunan. Apa punya keturunan, si Dedi wataknya nggak bisa dirobang, nggak mau kerja sama sekali. Waktu mau kawin mah kerja rajin, gue disuruh ngambil yayasan buat kawinin lu, gue malu sama orang mantu. Tuh emaknya banyak yayasan. Atau saya semenjak kawin sama anak emak yayasan juga saya banyak, Mak. Bayar kagak, giliran gue mau setor kagak punya duit. Gua Mana udah besok baru hari Senin lagi. Ya mana besok gue cepet. Saya mah 250, Mak. Atau banyakan lu. Gue ngambil yayasan didorong-dorong sama si Dedi. Ambil ini baba lu udah nggak ada, ntar gue motonya sama siapa Dedi? Sama kita, Mak. Katanya mentong, gue dirayu-rayu. Udah kawin punya keturunan males bangsa sial. Gue mati. Ya anak saya mah. Aduh. Greget gua. Jadi greget sama anak gua jadi greget sama cucu. Jangan begitu, Ma. Biar jelek-jelek bagus juga ini keturunan emak juga, Ma. Iya, gua juga sayang sama cucu. Ini kemana ini si Dedi? No, anak emak lagi ngebungkel aja, Mak. Dipegel saya Sial, ngeliat ya, anak ya, emak guyur tuh. Ih, kemana? capek saya ngajarinnya. Nah, menjada sih. Udah jangan nangis, mantu. Malu sama orang, sama tetangga, jangan nangis. Sebenarnya mas saya ngelihatnya sedih. Jangan sedih-sedih, gue juga sama sedih. Udah jangan nangis, mantu. Udah air mata lu buat lebaran, mantu. Udah jangan nangis melulu, ntar mata lu bengkak. Sabar nong ya. Udah anak mama bangunin kalau mana. Ih, capek saya. Ih, Oma. Emang ini gara-gara anak gue nih bangsa sial. Punya turunan, punya bini, nggak mau mencari di si Dadang kan, si Dedi. Kata gue ke mantu jangan diambilin ini HP. Ngapa emang mak? Atau anak emak kalau nggak ngambilin HP mengambek melulu. Kemarin saya dapat yayasan suruh dibeliin HP aja itu. Lah begitu kan dunia HP, main HP mulu siang malam. Apa gua nggak pegel jadi orang tua dia? Oh no, Madura mana utang 400 lagi no. Dia udah nanyain melulu. Emang kasih apa? Oh, ngutakin beras. Ayo Jayus. Buset. Aja oke itu mah, anak emak. Woi, woi, Dadang. Woi, senang-senangan, emaknya lagi pegel. Waduh, woi, woi, woi. La ilaha illallah tuh mantu apa kata gua gaya? Main HP melulu, anak mama emak nggak dipikirin. Atuh anak menyusu ngutang, mulai dia beli paketan melulu itu. Udah mantu. Jangan nangis, sabar, sabar. Lihat aja tuh, lihat. Tuh kan. Tuh, rezekinya tuh mampus lah. Mati makan HP itu sial. Gegares HP, gegares. Woi, kenyang sama HP lu. PA lu. Siang malam main HP aja tidur subuh. Aki-aki matiin aja gecek. Aki-aki dipiara. Wah, sok kedap amat lu. Waduh, waduh, waduh. Gocap, gocap. Woi, PA. Lu jangan belagu orang miskin ya main HP melulu ya siang malam. Siang dibuat malam, malam buat siang. Gila lu. Mak, nih ini kalau sampai triple nih keluar si Zeus. Mak pokoknya nih pada kuning muka mak. Oh, gua dipakai apa? Emas. Teplokin kunyit di bobak. Masa ngelunjak ini udah menggeli nih bapak mau yang HP mana belum lunas. Weh mak kenapa kita menang sekali doang 1.500.000 kemarinnya. Cepek 20 kali 2 juta berarti. Dilalagain budak dilalagain PA udah susah merotin nih banda bapak moyang lu habis bakalannya lu main HP mulu sial. Ya, atuh mau ngomelin saya nong mana nong cucu kesayangan mak mana? Tuh coba tuh anak mah sayang tapi main depo melulu no temennya si Jarmat no sama si Surya. Makanya mah tuh anak mah main solot mulu mah main solot. Emang gua lihat mah bini nggak diheruin lu main slot mulu ntar gua mati. 20.000 gocap 10 kali banyak juga duit mah ya. Ini mah kurang lebih sama kayak Pakong sih mak. Menang sekali kesononya kalah terus. Woi ketagihan nggak kaya dari Mak minjem KTP mak. Apaan? KTP buat akun KTP ganti gua akun. Digadein kemarin ngambil duit entenir PA. Gara-gara lu megeli. Ini nong saya kemana anak saya? Tuh anak lu sama bini lu tuh kayak pada nangis saya. Enak-enakan main HP aja lu bangsa sial. Neng nong udah dinenenin belum? Woi percis si usur main HP aja. Jangan lu disamain. kenapa ngasih usur lu? Jangan disamain anak sendirian di rumah lah mama. Ini mah lagi cerita lenong. Siang malam main HP gua udah pegel taunya mama. Emang anak emak slot beneran? Oh, beneran main HP mulu bangsa. No malu ditonton sama Haji Ali Bewok no di YouTube streaming. Biarin gua mau beneran kenyataan sih. Nih anak saya mana? Tuh lagi ngejedok di depan lu no. Emak punya kali simpanan. Enggak gocap mah 20.000 depo. Nih barang gua gade ini. Apa yang mau digade? Udah pada peyot emak. Barang gua gadein. Laku nggak cenggo ya cenggo. Atuh bang, atuh malu bang RW no, bang RW Usan. Oh duit bangsa sial bangun tidur duit ngopi makan ngerokok. Ini HP juga saya boleh minjem mak, bukan HP sendiri. Oh, nggak tuh malu, udah nggak punya minjem lagi. Atau HP saya kan yang kemarin boleh kredit jubulan udah saya gade, udah saya jual. Main HP melulu bangsa bego lu. Otaknya tuh. Atau mengomelin anak. Atau malah jadi gua ngomelin bebangusan lu begelin gua si sial. Cih, ngomel-ngomel beneran. Bangsa menjada lu monyet. Tuh apa tuh? Gua ribut melulu sama anak gua. Gua juga sama pegel, mantu pegel. Bangun tidur pengen makan ngopi. Alhamdulillah, terlalu mak. Ada yang nambahin saya depo. Om PJ yang punya wilayah. Om PJ yang punya Betawi Cengklong. Jangan, nih buat depo ntar saya ke beriling. Woi, buat beli beras jangan ke depo melulu lu, masa Allah. Lu. Om PJ terima kasih ya. Si Dedi mah punya pikiran nih, orang mah pikiran. Ini anak saya mah susu mah beliin susu yang sasetan aja, yang susu yang 1.500 yang Oi, sebungkus. SGM, SGM mahal mah, mending buat depo kalau menang kan Oh, iya. mendingan Mantu ya. denger tuh laku lu ya. Ya, Neng ya. Nong mah gampang. Kalau susu sasetan gak kau beli, atuh beras cuci. Lu apa nggak malu ini dilihat orang sama tetangga? Ma, Selalu. sebenarnya ma anak emak nih pengen kayak orang-orang mak, pengen kerja, pengen usaha. Cuman kan emak tahu sendiri keadaan kita. Emak nyengkolahin saya kagak. Saya ngelamar kerja ke sono ditolak, ke Madi ditolak. Justru itu Dedi, Saya mak. lu kudu tahu diri. Orang tua nggak ada yang lelaki. Lu kenapa depo dulu orang tua sama anak istrinya Erwin Dedi? Mbak. Saya paling nggak bisa kalau orang tua perempuan menjatuhkan air mata. Sejujurnya Dedi pun nggak mau hidup seperti ini. Dedi tahu diri, Dedi sadar diri. Sekarang Dedi bukan anak kecil lagi, Mak. Dedi, seharusnya kamu doanya keluarga lu sendiri. Jangan selalu di orang tua dimpanin kamu. Seharusnya kamu mikir usaha. Jangan selalu makan tidur main HP siang hari dan malam. Mak tahu sendiri zaman sekarang cari kerjaan sangat sulit susah, Mak. Dedi tahu tolak ukur dari kemampuan dan kebisaan Dedi cuma bisa paling bisa dari manggul-manggul, Mak. Maka dari itu kan bukan seperti apa yang harus Dedi jalani, Mak. Dedi juga malu, Mak, punya anak. Bayang-bayang. Dedi, kalau ada kata lu disayang sama orang tua, orang susah jangan belaga kayak orang kaya, Dedi. Mama lu sama si Selfie mantu Ma Dedi. Apa kata orang anak postarting nggak tahu diri udah miskin main HP melulu. Anak istri sama orang tua ngederuin. Dedi. Maafin Dedi, Mak. Bukan bermaksud Dedi untuk mencapai perasaan Mak sama istri Dedi, Mak. Dedi udah berusaha cari kerjaan, berusaha untuk kesana kemari biar supaya menghidupi keluarga. Dedi. Semenjak kepergian Bapak, hidup ini udah nggak tahu arah kemana, Mak. Malam mantu. Maafin Dedi, Mak. Dedi mantu. Kalau ada kata orang tua lu masih hidup yang lelaki, nggak mungkin Dedi dikomplang ataupun suruh kerja ataupun disuruh kemana-mana. Palang dadanya Dedi di rumah ini kamu, Dedi. Dedi tahu, Mak. Setelah nasihat ini, banyak cerita di luaran bahwa banyak korban slot rumah tangga hancur gara-gara judi, Mak. Maka dari itu nasihat dari Emak Dedi dijadikan pelajaran yang berarti buat diri Dedi, Mak. Dedi berjanji Mak gak akan ngulang perlakuan buruk seperti ini. Dedi tahu diri, sadar diri bahwa Dedi sekarang udah menjadi kepala rumah tangga, udah menjadi seorang ayah. Ya, Dedi. Neng Selfie, maafin abang kalau abang belum bisa ngebahagiain Neng Selfie. Nggak bisa. Seharusnya Dedi malu dengan diri sendiri. Setelah kepergian orang tua laki-laki seharusnya menjadi tulang punggung keluarga, Justru, menggantikan sosok Dedi. bapak. Watak kamu harus dirubah udahnya keluarga ataupun udah ketunya keturunan. Siapa lagi kalau bukannya Dedi yang sayang sama Mama Dedi? Iya, Mak. Orang tua tinggal sebelah Dedi. Dedi berjanji mulai detik ini hari ini Dedi tidak akan melakukan hal yang buruk lagi, Mak. Gitu. Udah banyak cerita di luaran gara-gara apa perlakuan seperti ini, banyak cerita, Mak. Coba. Kamu belum kawin, mak kawin ini udah kawin jadi begini kamu tidak mau berusaha sama sekali. Anak istri kamu sama banin apa toh? Mantu, sabar ya mantu ya. Ma juga kasihan kepada anak dan sama mantu. Bangun mantu. Bangun Neng. Bangun Dedi. Sekarang kamu bicara sama suami dan istri. Iya mak. Namanya orang tua cuma nasehatin kepada anak ataupun sama mantu. Terima kasih selama ini mak menjadi penengah pertengkaran rumah tangga Dedi bersama Selvi. Karena tingkah laku buruk Dedi. Dedi nggak mencari, nggak punya kerjaan tetap. Sekarang Dedi tahu mak udah sadar diri nasihat mak. Karena selama ini yang ke belakang Dedi jalanin berarti nggak ada arti dan gunanya. Sekarang Mak. begini ya. Iya mak. Mantu Dedi, kamu harus ngobrol apa adanya mantu ya sama Dedi. Iya. Mak mau masak air Jangan dulu ya. dipendam Neng. Keluarin apa keluhan Neng Selvi sehingga kita dari baru nikah sampai sekarang udah punya anak. Bang, Saya Neng. sebetulnya saya capek hidup susah sama abang. Berhubung saya pengen bener sama abang. Karena saya juga sudah punya keturunan sama abang. Iya Neng. Walaupun saya susah sehari-harinya, saya tidak pernah mengeluh sama abang. Saya iri sama tetangga bang. Mereka hidup bahagia penuh dengan bergelimang harta. Sementara kehidupan kita selalu susah bang. Abang gak kasihan sama keturunan abang. Setiap hari harus morat-marit karena ekonomi bang. Neng Selvi. Maafin abang. Tahu sendiri zaman sekarang abang udah berusaha cari kerjaan. Abang kesana kemari. Cuman kuliah panggul itu pun tidak menentu setiap harinya. Abang berusaha Neng. Sebaik apapun dan seburuk apapun tingkah laku abang, tetap pada dasarnya abang ingin menjadi yang terbaik, menjadi kepala rumah tangga yang menjadi inspirasi banyak orang. Hidup kita semakin hari semakin melarat bang. Sabar Selvi. Ada suatu saatnya roda berputar, nggak mungkin selamanya di bawah, pasti ada di atas. Mungkin saat ini kita berada di dasar, suatu saat kita akan berada di atas. Yang penting kita fokus untuk membesarkan buah hati kita. Bener bang. Jangan nurutin ego, ambisi dan amarah. Karena kekurangan suatu ekonomi menjadi hancurnya rumah tangga karena perilaku abang selama ini. Ya Neng, maafin abang ya Neng. Iya bang. Saya juga ingin bahagia bang sama abang. Ingin merubah hidup keseharian kita bang. Iya. Sebenarnya abang malu, sebenarnya malu sama yang buah hati kita. Semoga anak kita menjadi kebanggaan orang tua. Biarlah kehidupan kita seperti ini kita laluin. Yang Iya, penting Bang. tetap pesan abang, jangan pernah berubah apapun yang pernah terjadi dalam rumah tangga kita. Iya bang. Ini, Romana mah tidur nong ya. Ini Iya, abang udah lama gendong, Bang. pengen ngegendong. Iya. Alah, anak siapa? Anak siapa? Ih, anak empuan mah kayak baba ya. Bang. Ya. Saya mau rapi-rapi rumah Iya. dulu bang ya. Biarin dah, biar Gantian tidur ngurusin di mong-mongan abang dah. Iya. Abang kan tahu sendiri selama Saya ini mau abang nggak bersih-bersih, fokus. Mau nyapu bala nih kayaknya. Ya Nong, jangan nangis ya Neng ya. Biarin Nong mah bobo, jangan ngedengar tadi perbincangan ayah sama mama. Waduh, mama Selvi makan sama tempe orek mama. Punya anak empuan mah enak, kita dibawahin. Aduh, ngomong-ngomong, Nong bobo, ayah mamam ya, pengen makan. Mama matangin apa ya? Aduh. Rumah bala ini, aduh, kudu dibersihin apa? Ini daun pada rontok, ini daun pepohonan. Apaan nih? Kayak kaca. Bertahun-tahun tinggal di sini nggak pernah punya kaca, nggak pernah ngaca saya. Kalau dilihat cakep juga saya ya. Awak juga nggak jelek-jelek amat ini. Tuh. Cakep juga saya ya. Tuh, awak juga masih mulus ini. Kalau begini saya bakalan kayaknya bisa ngerubah hidup saya nih kalau kayaknya kerja di mana-mana. Saya pengen nekat lah kayak orang-orang, pengen ngerubah nasib. Siapa tahu entah diri saya bakal berubah. Saya pengen ngerubah hidup saya. Kalau begini saya rasanya pengen kerja. Gak mau hidup susah begini. Aduh, sehari-hari juga makan sama garam sama ikan asin, gak jauhnya begitu. Mak, Bang. Ada apa mantu? Gua habis masak air di kayu, gua di gas takut meledak. Ini laki saya mana, Mak? Ada. Lu mau manggil itu, mau ngomong sama laki lu? Iya. Jadi? Saya juga pengen ngomong. Dipanggil sama bini lu tuh. Tuh. Ilah, ini dari sini ngider ke sono. Emang ada siapa lu mantu? Oh, pengen mau ngenambahin, pengen beli bedak. Beli bedak bukan beli susu anak lu. Iya. Iya, orang besok beneran jasa. Atau mending beli beras mantu jangan beli bedak. Ini nih, ayo. Buat yayasan besok. Lu mah mending udah dapet, gua mah belum. Tuh. Gua mah belum ada orang duit. Kasihan sama orang susah. Mending lu mendingan aja mah. Mantu itu mantu, ada tetangga kasihan. Itu berapa duit? Ini. Gocap. Atau gue cepet, mendingnya kalau cepet suruh ngocap. Kurang 200 lagi. Nih, lu mau ngomong apa? Mak, sebenarnya saya pengen curhat sama laki saya. Mau curhat? Iya. Oh. Abang. Abang juga baru ngelonin. Jarang-jarang mak saya tidur sama anak. Bang. Saya. Abang saya nggak mau bini. Suami mana yang nggak sayang sama istri? Abang saya nggak sama anak abang. Dia atuh sayang jasa abang mah sama anak. Begini bang, bertahun-tahun kan kita hidup susah. Iya abang tahu itu Neng. Bertahun-tahun juga abang hidupnya susah. Iya emang iya. Keadaannya seperti ini saya. Bang saya pengen ngerubah hidup bang. Ngerubah hidup maksudnya? Saya pengen ngerantau kayak orang-orang. Ngerantau? Iya pengen pergi jauh, pengen kerja. Siapa tahu ntar saya di Solo dapat kerjaan enak, ntar gaji saya gede, kan enak tuh hidup saya. Iya. Iya. Kalau bisa mah ntar saya bisa ngerubah hidup anak saya juga bang. Maksud tujuan hati selfie bagus. Betul bang. Cuman caranya masih kurang tepat. Ya habis begini emang nungguin abang kerja kagak. Selfie gak kasihan sama Enong yang masih orok. Bang, sekarang abang kerjaan sehari 15.000. Paling gede juga jigo. Cukup kemana bang? Berarti selfie belum menjadi seorang istri yang ngerumasa nerima abang bang, apa adanya. Bang, utang saya banyak bang, malu saya diomelin orang melulu gara-gara atau minjem sama apa? Bang Aryan kayak apa kayak? Saya utang Aryan udah 5 orang ditagih mulu. Kadang kalau dia datang saya ngumpet, dia datang saya ngumpet, nih malu. Atuh lawan begitu dulu saya lebih emang gak kasihan sama Anong, gak kasihan sama abang. Yayasan mana ditalangin orang aja, saya diomelin tetangga. Jangan curhat beneran apa selfie? Abang yang malu didengar sama RW Usan. Saya capek bang, saya pengen kerja. Iya, abang siapa tahu bang saya dapat penghasilan enak. Kan sekarang mah zamannya itu tuh yang kata diseranseper. Di apa? Diseranseper. Transfer kayak punya rekening. Itu yang dikirimin yang dari HP. HP boleh minjem juga. Iya, yang dari banking. M-banking. Iya, begitu maksudnya nggak bisa ngomong, Bang. Ya, sebenarnya mah gini, Sel. Abang tahu niat tulus hati Selvi mau ngebantu ekonomi rumah tangga kita. Abang juga tahu diri, sadar diri keadaan abang seperti ini, nggak punya kerjaan tetap, penghasilan nggak menentu. Cuman mau nggak mau, kemauan dan ambisi Neng Selvi, mau nggak mau kita harus damai sama emak. Jadi abang nggak mau juga nih? Abang sebenarnya emang Bang, izinin. sebenarnya saya pengen ngerubah hidup, Bang. Iya. Saya pengen nekat, Bang. Kalau abang nggak ngizinin, saya bakal berani berangkat sendirian, Bang. Apapun ceritanya saya bakal berani berangkat sendiri demi ngerubah hidup saya, Bang. Iya, abang tahu, Sel, abang paham maksud Selvi. Makanya gini, tadi akan abang damai. Neng Selvi mau ngebantu, mau cari kerjaan nggak tahu walaupun kita jarang ketemu. Makanya kan pertimbangannya kan nong, kasihan sama siapa. Bang, saya sering digigitin tikus, Bang, karena rumah abang kayak begini, Bang. Tuh kaki saya sering bonglak. Aduh, Bang Surya punya bini bagaimana pengen kerja? Hah? Cerai itu tambah lagi. Ini gue boleh perawut sama cecurut. Mak. Udah tenang aja, Bang, saya mantar sama Om PJ tuh OJK-nya. Kadang-kadang no sama Mandor Sarip no saya mah, Iya, biarin. Abang tahu. Yang penting niat hati Selvi merantau untuk cari kerjaan ngebantu abang. Saya pengen kerja, Mak. Udah sama Mak. Saya mah kan kerjaannya nggak menentu serabutan, Mak. Mak, Selvi ini anak ngerantau. Mak nggak ngizinin saya. Saya emang pokoknya apapun ceritanya saya mau nekat berangkat. Biarin pakaian begini juga. Mantu, ya yayasan lu mesti banyak. Kalau lu kerja siapa yang bayarin? Udah ntar mah diseran seper. Ya Allah, emang lu gak kasihan sama anak mantu? Ya nih si Dedi aja yang kerja. Gua kayak kuli nyambut-nyambut kangkung. Lah ngomong doang. Bangun, angkat, angkat dong, angkat dong. Mantu, lu tega amat lu sama gua. Deh, yang tega sama anak emak tuh lah bertahun-tahun susah saya hidupnya. Ih, Atuh lu mau capek. kerja, atuh anak lu siapa yang netein? Oh, nangis nggak tega nggak lu. Kalau nggak ada lu itu lihat bagaimana tuh kasihan. Kasih jangan dong. Tuh, lu jangan kerja ya, ntar gua. Enggak. Anak lu kasihan ini. Bang, nih anak mumpung masih kecil, belum punya biaya, ya belum banyak pengeluarannya. Udah, abang urusin anak kita, ya. Weh, kayak Sampai gede, Bang. Udah tenang masalah sehari-hari ini mah kayak mah. bini beneran saya. Pengen kerja asal kayak jasa. Tujuannya mah bagus, cuman caranya kasihan nong ini pengen. Udah, Bang, urusin ya. Udah saya mau berangkat juga. Udah abang di rumah, emak di rumah. Udah tenang sehari-hari kalau umpamanya saya kerja enak, saya Tuh bakal sama. jamin. Kasihan ini sama anak lu mantu. Udahlah. Masih kecil. Udah, Bang, abang urusin ya. Anak kita abang urusin. Pi, atuh lu jangan begitu, Pi. Mak, Tuh, Dedi lu gara-gara lu tuh bini lu apa kerja lu mantu. atuh bagaimana, Mak? Emang keadaannya seperti ini, saya belum punya kerjaan. Gua kasihan sama anak lu kalau pengen nenek sama siapa. Ntar kalau saya ada panggulan bagaimana? La ilaha illallah. Atau sama Ma Toyot tenang ya? Sama Ma Toyot. Apa bini berkorban mencari lu Tujuannya gara-gara bagus, Mak, niatnya mah. Bagus, Cuman belum bagus. tepat ini, enongnya masih kecil. Atau gua malu masa. Nih, Jadi mantu gua pe kerja seharusnya lu Dedi. Mak, titip nih cucu Mak, anak saya. Oh, ya, Biarin si Selvi, saya mau intip dari jauh. Sambil saya kali ada panggulan, kuli-kulian apa kek. Saya mau ke rumah RW-usan dia mah. Ya Dedi sekarang begini emak bukannya lewer, bukannya bawel kepada anak. Iya, saya mau nunjukin Mak, mau ngebuktiin bahwa si Dedi ini bukan kepala rumah tangga yang semau-maunya, seenak-enaknya. Apa bini lu apa begitu berangkat kerja, masa Allah gua Iya. pengen malu sama tetangga. Udah Emak mau ngomong cucu ayah ma ya, Emak jangan banyakin emosi sama adat. Emak sambil nandur keramak juga kan bisa ngajak cucu. Iya, gua makasihan buat jajan cucu Saya gua. takut ada bongkaran dong, dong Pak Panggul biarin Mak lumayan 1.500 juga Iya, biarin, sekarung. Tong. Iya, Tong, Ya saya izin Mak ya. Tong. Mak jagain anak saya, Mak itu anak kesayangan saya boleh pengen itu Mak Iya, nyetaknya siang malam pakai lampu lenong Mak makanya putih bersih anak saya tuh. Ya Mak ya. Palanya gede. Ini dia. Ya Mak ya hati-hati Mak jagain titip nong Mak. Assalamualaikum. Salam. La ilaha illallah, lihat Bang Surya, namanya punya anak. Mantu apa pergi berangkat kerja. Apakah saya nggak malu sama tetangga? Kata tetangga mah apa itu mantunya besarti apa berangkat kerja? Ini gara-gara watak anak saya. Baiklah kalau begitu apa kabarnya dari mantu saya? Vokalnya nih. Ada Bang Belok. Buset. Gua keluar nyariin mic kagak ada remjada. Iya! Si Balok sebutannya. Keleder ujung kalau tempat tinggalnya si Balok. Mengingat si Balok bekerja di rumah Saudagar si Tomo yang paling kaya sein. Tahu kan si Tomo? Tahu. Kaya. Kaya. Bandanya di mana-mana. Iya, di lain rumah kagak. Duda. Koret. Duda juga pelit. Remjadah. Giliran gua gajian digantung. Ah, Iya. Orangnya mah tahuan tuh setorek. Giliran gajian tanggal 1 gua minjem. Gaji gua dipotong. 6 jadah. Makanya gak ditinggalin bininya terus. Orang pelit. Geluduk kagak doyan setorek. Jadah. Baik gini hari. Sebelum tengok atau sebak, saya punya majikan. Pat-pat gulipat gerakin dia punya pendapat. Hei! Ali gong ali diguna, sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Ali gong ada ali diguna, sayang disayang, siri di gunung makanan nyonya. Hati bingung kena diguna, hati bingung kena diguna, diguna orang yang mana? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya? Ah, cukup rasanya si Balok punya pendapat. Baik, nggak boleh lama di rumah tangganya. Sebak punya majikan. Hei. Gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang, boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira. Riang tak terkira, oh sayang. Boneka peot berbaju kuning, boleh diririk, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka santet untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata. Boneka peot berbaju kuning, boleh diririk, ya boleh dibawa. Udah. Aduh. Gembira. Ya Allah. Ah. Jatuh pisan. Orang lagi main disuruh joget. Ya salam. Gua ngeliat si Sen, gigi gua ngancingnya kenapa ya? Udah kayak kupu-kupu saya ya. Ya elah, oh. Ngeselin banget. Ya. Pas, masih ada kali. Ah. Ya Allah, celana anjing gua robek. Si Peri PA. Udah giginya reges. Udah bang, udah nyerah saya bang. Ono yang giginya tinggal isitnya doang. Aduh. Bah, boy ayam. Tuh kan pentil jatuh kan. Jatuh kemana sih? Abang ngelihat pentil bang. Hah? Dia mah kalau nggak ketemu suka tumbuh mak. Ah. Si Sein. Enggak lah, dia mah kalau udah mentil nggak mau dilepas. Lagian orang mah pentil dicangkok. Itu. Nah, nih. Udah ketemu belum? Ini tukang gampang baru ngelihat saya, Pok. Orang baru. Ah, ini memang memperkosa saya di bawah mobil tanah juga. Aduh, dibilang bukan bibir, pantat diinyot. Udah gue bilang udah pindah angguran. Sehat bang. Hah? Apa? Hi, coba itu. Otong. Otong. Dan dari jam 7 dipanggil Otong. Emang nama lu siapa? Ya emang belum kenal sama Neng. Ya belum. Ya salam. Ya kan belum kenalin lu. Dulu makanya. Udah dandan itu pentil. Iya, hah? Pentil jangan sampai diambil sisein. Tahu deh bawa anjing kali mah. Pas banget ya bang ya jam segini kuntilanak baru dikeluarin ya po ya. Lah pas. Assalamualaikum. Pada sehat semua po. Sehat bang. Sakit mah nonton Lenong kali ya. Udah kenal sama Neng. Waduh Neng, sono saya dipanggil Ucok tadi. Neng. Hah? Lu sono tadi panggil Ucok gua Iya, gua mah perasaan. tukang tambel abang. Aduh, salam kenal saya adek kandungnya Soimah. Waduh, Soimah yang di TV, Artis. yang Indosiar, Iya dong. yang nyari-nyari KDI. Iya. Yang ono artis saya mah Ade Soimah, bukannya Ade Soimah sih, saya mah Solihin. Buset. Emang rada bekumis dikit sih saya. Emang lu ngapain di situ? Saya Mm-mm. di mari Iya. jadi bujang, Bang. Buset jadi bajing. Buset bajing mah bebuntut kunyuk. Iya, yang pembantu. Iya. Udah berapa tahun lu? Wah, 3 bulan baru. Buset, 3 bulan pakai wah. Berapa gaji lu? Gue pengen tahu. Gaji saya sebulannya 300. Iya, kecil. Emang? Lu mau ikut gua kerja? Nah, Gede gajinya. yang bener, Bang. Dia seminggu 2 juta. Wah, gede amat. Di bandara mau lu? Di bandara. Bagian pesawat. Nah, udah biarin lah saya ini, saya tinggal, saya pindah ke bandara lah. Mau lu? Gua mau aja. Gampang kerjanya mah. Yang gimana modelnya, Bang? Nih, itu kan di pesawat tuh. Orang pada turun pesawat. Turun. Kalau orang turun barang lu keluarin. 2 juta loh sebulan. Kapal turun. Enteng kan? Iya, kapal turun. Kapal turun. Dibuka pintunya. Itu kan pada keluar tuh Penumpang. penumpang. Terus? Nah barang lu keluarin. Maksudnya kardus, Barang lu keluarin. koper. Barang lu. Maksudnya barang saya. Iya. 2 juta. Tuh, barang saya. Tuh. Masya Allah. Atau itu mah bisa direweng-reweng sama anjing, Bang. Ah, udah ah. Si Sheing lihat belahan saya nafsu, Bang ya. Lu Iya. bisa nyanyi lu. Dulu kata dia mah ini payudara kali barang kantong plastik. Iya. Si Shein ketipu. Ngeliat saya sampai matanya nggak ada putihnya, hitam semua. Udah Bang ya. Emang udah malam, hiburan boleh nggak? Boleh. Iya. Lu bisa nyanyi lu. Waduh bisa nih. No, lu akurin cecongoran lu no di gambang. Bang nih Bang cecongoran saya Bang. Iya. Udah minta lagu lu. Kayak babi gua. Bang Sein minta lagu dong. Lagu apa? Lagunya, lagu apa Bang? Ah, Tanjung Perak. Ada tanggung jawabnya ada? Hah? Oh Tanjung Perak. Lah enak suara lu kunyuk. Belum nyanyi kok setan. Belum. Kira gua nyanyi. Ayo dah Tanjung Perak. Hah? Sekarang. Belum nyanyi. Yuk. Bersama Eka Putri Betawi. Hoba. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di Pulau Surabaya. Belum berapa lama, saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Bang Sein dia orangnya. Mari, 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 kita duduk Tanjung Perak. Pesen satu taksi, kita sorak dan bersorak. Hoba Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini pundak, ini lutut, ini perut, ini sikut, di bawah perut. Ada apa po? Mana dia Bang? Masih digoyang. PKLB bersatu. Bang Surya. Ya, Bang. Masih digoyang. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di Pulau Surabaya. Apa? Duduk dengan bimbang Abang Roy. Abang Roy, Allah. Itu Dulu dia keringetan. orangnya. Mari, mari, mari. Sorak-sorak Tanjung Perak, tepi laut Bang Roy. Siapa suka boleh ikut. Asik, terima Kita kasih, Bang Roy. keroncong piul, jangan lupa bawa anggur. Masih digoyang. Tanjung Perak Ada lagi. tepi laut. Coba. Ya. RW San. Oh, RW Usan. Masih digoyang untuk RW Usan. Coba. Masih di bonus. Goyang ya. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di Pulau Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan datang kawan saya, RW Usan dia orangnya. Hoba. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Panggil satu taksi, RW Usang sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Asik. Bawa gitar keroncong piul, RW Unsang bawa anggur. RW Unsang masih di bonus. Bapak RW Usan. Ya, terima kasih abangku. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di Pulau Surabaya. Belum berapa lama, ane duduk dengan tenang, datang kawan saya, Bapak RW Usan yang orangnya hoba. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Panggil satu taksi, kita soraklah bersorak. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Kita keroncong Untuk Bang Roy, piul. terima kasih. Jangan lupa bawa anggur. Hoba. Tanjung Perak, tepi laut. Tanjung Perak, tepi laut. Waduh, pakem remnya. Buset, gua nggak sangka suara si Lucy anjing, gua nggak suara setan suara lu, kunyuk. Lu demen apa benci sih, Bang? Suara lu bagus, kunyuk. Segala kebun binatang ke gua semua larinya. Nggak mau sampai geledek. Ya Allah. Ini gua cakar mati kalau ada orangnya tuh. Ah, udah. Terima kasih atas sawerannya ya, Bang ya. Hah? Iya, sampai melotot gak macam gue bagi. Udah, selama majikan belum bangun nih saya bersih-bersih dulu. Gimana orangnya lewer? Ih, mana pelitnya ke pantat-pantat. Tidur hari gini kalau belum acak hanyutin bantal. Enggak, bangun-bangun Bang, benar. Aduh. Aduh. Ini keringet sampai nggak gebrok kayak abis minum obat rombongan po. Aduh. Kerja jadi orang miskin. Siapa yang manggil sih? Manggil Sunlight. Emang saya buat cuci piring. Kayak ada orang emang ya. Buset tuh, disangka abis ngebeca. Ih, ini pembantu tuan. Habis dianggap sama wae itu mau pembantu mau bujang apa bedanya? Masa Allah cangklong, gedean cangklong sama lengan saya mah kutuan. Iya. Iya tuh. Majikan saya. Udah tua juga gacor menyala abangku. Bener-bener dadu udah lama. Wow, sampai bakarat. Nasi saya mah di rumah kuning ini semua. Iya. Udah tuan jangan ngomel mulu ntar iga jarang lu. Iga jarang. Lah tahu kayak ada orang jalan Wan ya. Siapa sih? Tuan mau kemana? Oh istirahat lagi. Orang kaya biasa. Aduh makanya pengen saya jadi orang kaya. Gara-gara sebotol minuman dia mabok sempoyongan. Anak muda zaman sekarang yang penting mabok katanya. Kalau mabok mabok katanya. Mabok. Udah bang, udah. Ini rumah. Waduh, rajin, lagi rajin, biarin. Wah, demen nih, tukang tabu kayak begini demen nih, kompak. Besok ikut saya semuanya ya. Hah? Kita ngunder kangkung di sawah, biarin berasa. Wah ilah. Pantesan anaknya banyak, ngentitnya gacor ini. Makanya saya pengen punya laki model begini nih. Iya. Gua rasa mah lato-latonya nyeclek tuh. Jatuh kemana itu? Lu jangan digenangin dah. Keringin dah, keringin. Gue takut digigit. Salam. Jih, gede pala. Kapung bapak kan gede palanya doang. Saya Susi. Susi pembantunya majikan kita. Dia mau orangnya jujur amat sih. Si Otong nggak kalau siang. Kalau siang. Kalau siang si Otong. Iya. Kalau malam Susi. Iya. Ada panjangannya. Siapa tuh? Kataku merecehkan dia. Susi doang saya mah tentang. Iya Susi doang. Lapis. Sebenarnya nama saya ada dua sih tenteng. Nama saya dua ada dua nama saya. Emang ibu tahu nama saya. Ya Allah. Iya centeng. Wow, di sini gajinya lumayan. Lumayan kecil. Yes. Habis gue nyari kerompongan nggak pernah dapet. Emang usah ganggu kalau emang nggak ngomong-ngomong. Yang ini iya bener. Iya. Sama-sama pak. Iya. Ambil ketunggir-tunggir teng. Iya saya minta beliin celana anjingnya satu ya nggak dapet. Kenapa nafsu ya? Nafsu ya? Nafsu ya? Ih. Habis. Emang gue bulldog, Saya, gue jambak tengah. Ini, gue ngancingnya gigi, kenapa? Gue Iya, centeng. Lu jangan lama-lama. Dulu centeng Hah? makan sate ya. Hah? Makan sate ya. Kagak, Makan sate nih. kagak. Itu mulutnya bau tai ayam. Pahit. Ih. Jorok centeng mah lapar aja. Au, emang saya au. Susi. Susi, Iya. lu kalau lenong main 3 hari 3 malam. Kenapa tuh? Gua kira mati nih anak. Emang? Lah, siapa centeng? Kayak ada tetamu. Ada tetamu suaranya. Tahu. Iya. Salah nikung. Waalaikumsalam. Ya, Permisi, iya silakan. saya mau tanya. Boleh, Des? Emang saya salah? Siapa yang ledes? Tahu boleh siapa ledes? Ih, siapa sih? Saya mau tanya boleh. Abi boleh, Des pindah ke boleh. Nama Centeng gue ini pegel saya mah. Habis negok majikan tadi barusan. Kan Masih tidur. Iya pules ya. Ya, emang sengaja. Udah ditanya ini anak. Udah saya bilang. Kata dia nanya begitu, kata saya boleh deh, kata dia. Nanya apa? Lah tahu. Ih, Iya, terus lu. aduh gigi gua kena mic ini. Bang. Udah. Yang kemarin di mana ini? Apaan sih? Ini. Apaan sih? Ini aku marah. Ini aku marah. Malu. Lah, gua malah kesel gua mama kota gua dicabut. Benernya anak di kampung bapak apa beneran? Apa makan kantong plastik? Dasar centeng keparat. Gua perkosa mati lu ini. Tuh copot tuh mahkota Neng. Atau yang bener ini kantong Tuh. plastik. Diam lo. Ini diem. Aduh ya Allah. Buset. Kalau ngeliat kayak begini mau kasih Rusia aja ya. Bang Sain. Kerkepannya nggak jadi masalah, cincinnya gede banget Bang. Aduh kayak orang milik kelapa tua. Bayaran cepet. Bocor. Tuh kan cincinnya apa copot. Aduh, ini gua kemarin. Ini kalian apa suami istri? Ini gua mah. Ini sorry, najong ini pahit. Oh, ini majikannya. Pembantunya. Oh, ini centengnya. Oh, kirain ini yang punya rumah. Emang kayak orang kaya ya? Iya. Menurut Neng bagaimana? Oh, ini istrinya. Ini istrinya. Iya. Yang kayak di kampung bapak. Bener Bang, saya ini malah ngentek jasa kena batu sampai copot. Kalau ngomong-ngomong, jaga dong. Ih, Mama, gue jambak bacotan. Ih, siapa sih? Saya mau nanyain. Nanyain siapa? Saya mau nyariin. Nyariin siapa? Siapa yang hilang ini? Saya mau nyariin kerjaan, kira-kira ada enggak? Kerjaan siapa yang mau dicari? Tahu kerjaan siapa yang hilang emang? Kata gue mah dilewer ini atau pelan-pelan. Atau orang gak jarang siapa? Ih. Ini cantik amat ya? Iya dong. Jadi anjing lagi kayaknya ini. Ahu aja nih. Iya Neng. Maksud tujuannya kesini mau nyari? Iya, saya mau nyariin kerjaan. Nggak ada yang hilang kerjaan di Mau mana? nyari kerjaan. Maksudnya itu. Di sini nggak ada yang hilang kerjaan. Pukul di situ majikan ah. Mau kerjaan nggak? Majikan dia ada kerja nggak? Nggak ada yang nyariin kerjaan. Teng, Teng, nanya dong, lihat kebun nggak? Kebun. Iya. Lihat kebun siapa? Iya kali ini saya mau buang bangkai ayam dulu nih. Bau. Oh di sana ya. Udah kita tanggepin nih perempuan. Iya. Kira-kira ada kutuannya enggak? Di, ini mah udah gak kutuan, udah kecoaan, Neng. Ini yang punya rumah. Bilang. Jadi mau datang ke sini mau nyari kerjaan. Iya, maksud Mundur, Mundur. mundur biar jauhan. Kakinya kanan semua turunan bango kayaknya nih orang nih. Duduk, Sana. Orang, duduk. orang susah mungkin ya. Orang susah. Ini bagaimana nih? Ya mau nggak mau harus kita Apa kita lemparin? daripada lemparin kita gayor dulu. Neng sini, Neng. Tadi orang disuruh ke sono, nafsu juga nih aku colok matanya. Ini matanya melotot. Oh iya. Sini, Neng. saya, Bang. Sini dah. Mau nyari kerjaan. Iya. Sebenarnya begini, Neng. Heeh. Masalah kerjaan saya nggak bisa mutusin. Sedangkan saya aja kerja di sini. Oh, jadi Abang kerja. Ini Mas juga kerja. Ya salam. Gua dipanggil emas emang gua orang mana? Saya Susi, kenalan dah Susi bukan emas. Susi. Oh, kirain emas-emas. Udah jadi mbak. Oh, balok. Saya dari kampung mau cari kerjaan ya. Siapa tahu di sini ada kerjaan. Ini dari mana? Saya dari pegunungan. Oh, dari pegunungan. Mm-mm. Jauh. Iya jauh. Terus Ini Mas kerjaannya ngapain? saya ngebeca puas. Dia tukang ngajarin anak-anak. Saya ngebeca. Ya jangan dibelain. Gua dipanggil emas dua kali. Gua nggak senang gua. Gua nggak senang gua. Nggak senang gua kepasukan sisain. Gua kepasukan. Gua kepasukan sisain. Gua kepasukan sisain nih. Saya, Ah, Perry nih. saya, Perry. saya. Eh Perry masih ada ya? Aduh, lupa masih ada. Siapa lagi yang gue mau sebut nih? Siapa lagi yang gue mau sebut nih? Ah yang lain mah gak ada yang kenal. Sabar Mas, Iya. sabar. Ses, ses, Orang ses. oh ses. Iya turunan dumung. Ular. Iya, saya mau nyariin kerjaan. Kalau ada mah Tuan, tuan. Apa lu banci recet saya? Ada tetamu. Saya sampai majikan. Pecat habek. Kerjanya makan gaji buta doang baru masuk. Begini majikan. Ngomong-ngomong saya punya omong. Ngomong apa lu? Maksud dan tujuan saya. Ada seorang wanita. Gua mau nganehin wanita. Minta cuti satu minggu. Tengah bulan lu baru nongol kemari. Kunyuk. Rasain lu, diulang lagi lu. Sebenarnya begini. Majikan. Memang benar waktu itu saya minta cuti satu minggu. Iya. 2 bulan saya baru datang. Kasbon mau doyan nih. Kerjanya kendor. Datang kasbon, katanya mau gua bandar kali. Lu diem Susi. Kenapa? Bawakan cekes, Mak. Enakan cek acong. Biar ditendangin. Iya. Majikan. Singkat punya bicara saya yang tadi. Terus? Maksud dan tujuan saya udah benar ngejelasin sama majikan. Benar. Sekarang begini majikan. Ada seorang wanita mau mencari kerjaan. Saya bilang, saya nggak bisa mutusin. Sedangkan saya bekerja di juragan. Nih, yang menentukan nanti juragan saya. Ada wanita mau nyari kerjaan. Betul juragan. Cakep nggak kira-kira orangnya? Oh, jangan ditanya juragan. Kayak gitar Spanyol dia punya body. Kayak saya tuh. Nah, tabung bapak lu mah. Kayak buaya lu mah. Bagaimana juragan? Coba suruh masuk. Saya suruh masuk. Capung bapak, suruh masuk. Pacamut amat nyuruh masuk. Permisi, juragan. Oh iya, jangan manggil juragan. Perkenalkan saya dari kampung mau cari kerjaan juragan. Kampungnya di mana, Mbak? Saya dari pegunungan. Dari pegunungan. Ya, siapa tahu di sini ada kerjaan buat saya. Saya lagi ngebutuhin, Pak. Dari pegunungan kemari naik apa? Saya jalan kaki. Pantes kakinya pada bengkak kanan semua. Punya suami kagak? Saya seorang diri, Pak. Seorang diri. Iya. Kasihan, Teng. Mau apa lu? Teng. Iya majikan. Dia seorang diri. Betul. Nggak punya suami. Nggak punya suami. Gua orang sendiri. Betul. Udah lama gua jadi dadu. Duda. Bagaimana orang ini kalau lu bisik-bisikin kira-kira nurut nggak jadi bini gua? Oh tenang majikan, itu urusan keamanan. Kerja kan capek. Betul. Nungguin gaji. Mendingan jadi bini gua bilangin. Udah pasti, tenang aja juragan, nanti saya yang ngilik-ngiliknya. Neng, sini. Saya bang. Begini Neng. Neng kan seorang diri. Betul. Majikan saya kan seorang diri. Iya. Kata majikan saya, kalau masalah kerja, capek. Capek, ya. Lama gajiannya. Ya namanya orang kerja mah udah pasti capek bang. Bagaimana kalau saya ada minat mau ngejodohin? Maksudnya? Mau dikawin. Siapa yang dikawin? Neng. Saya? Iya. Sama siapa? Sama majikan saya. Jadi saya mau dijodohin sama majikan. Majikan saya mau nafsu ngeliat Neng pertama datang ke sini. Aduh, saya kan ke sini mau cari kerjaan bang. Masalah kerjaan nanti jalan belakangan. Saya kan orang susah, mana mau orang kaya seperti dia mau sama saya. Maksud majikan saya tertarik sama Neng. Aduh. Coba pikir-pikir. Ya sebenarnya siapa sih yang nggak kepengen hidup kaya bang? Cuman apa mau juragan mau sama saya sedangkan saya keadaannya kayak begini. Udah dibilang mau majikan saya. Katanya dia mau. Makanya saya mau nanya Neng, mau atau tidak? Tapi juragan mau nggak nerima saya apa adanya? Oh udah pasti mau. Beneran? Bagaimana? Pikir-pikir dulu. Aduh. Coba. Ini ntar jaminannya apa ini kalau ntar saya dikawinin? Yang jelas kan Neng kan belum punya suami. Betul. Jaminannya saya nanti ngomong. Jadi saya ntar bakalan diangkat derajatnya. Gua diangkat, udah nggak jadi orang miskin lagi. Bandanya di mana-mana, usahanya di mana-mana. Oh, jadi saya kawin sama orang kaya. Oh, betul. Aduh. Coba pikir. Dipikir-pikir enak juga kawin sama orang kaya ya. Rumah ada, mobil ada. Usahanya banyak nggak? Oh, di mana-mana. Oh, usahanya banyak juga. Aduh. Tolak kagak ya. Apa diambil aja ini kawin? Tapi kalau dipikir-pikir lakinya tua. Coba pikir. Tapi nggak apa-apa lah. Tua juga yang penting mah kaya iya. Biarin juga lah. Yang penting mah saya naik turun mobil. Emas saya banyak ya. Mau iya? Mau iya? Jangan ditolak ya rezeki mah ya. Duh, siapa tahu ntar saya jadi orang kaya. Oh, bagaimana Neng? Mau dah. Oh jadi mau Neng setuju? Iya. Hah? Iya. Ah, bagus. Nanti kalau Neng setuju saya mau panggil. Iya, yang penting mas saya jadi orang kaya lah. Iya, udah pasti jadi orang. Udah capek bang, saya hidup susah melulu. Iya, coba Neng di sono. Ya. Nanti saya bilangin. Majikan? Bagaimana Teng? Udah saya bilang majikan. Ya terus dia mau nggak palsu nih. Boleh tanya. Mau lu sumpah sambar geledek? Hah? Mau? Mau bareng-bareng. Panggil. Saya bang. Iya Pak Juragan. Iya. Boleh kali megang pundak sedikit mah? Boleh. Sebetulnya begini Neng. Kasihan kalau orang datang dari pegunungan, wanita begini cantik nyari pekerjaan. Ya habis bagaimana Pak Juragan? Saya kan orang sendiri. Di situ kan sendiri. Iya betul. Bagaimana kalau saya berumah tangga, rumah saya begini lebar nggak ada yang ngurus. Iya tadi juga Mang Centeng udah jelasin sama saya Pak Juragan. Kalau memang abang, Mang Centeng udah ceritanya semuanya. Iya. Pak Juragan mau ngawinin saya. Iya. Ya kalau emang saya juga keadaannya kayak begini Pak Juragan, saya emang gak punya apa-apa. Gak apa-apa, yang penting mau. Ya kalau emang Pak Juragan mau nerima kekurangan saya juga mau Pak. Oh jadi mau? Betul. Teng. Dia mau. Berarti kita nyari penghulu, kita perkawinan hari ini. Ya udah jangan lama-lama kawinin lah, saya pengen jadi orang kaya. Ayo. Saya manggilnya apa jadinya ini? Woi lah, makan 12 mangkok ini mah. Ini pakai ciotau ini. Pakai ciotau. Ya, Dina Sewan ini. Ini kawin sama Cina Bling-Bling kayaknya ini. Iya, saya tadi habis samkai. Nih, kita pesta-pesta sekarang ya. Ayo. Ya. Iya, saya kan jadi pengantin nih. Saya mau manggil Lenong. Iya. Badi lulu cipadi maya, sayang disayang, padila cireng tangkai ladanya. Badi lulu cipadi maya, sayang disayang, padila cireng tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang nona. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jalilah jali, ini lagunya sayang. Jali jali ini lagunya. Saya bernyanyi apa maunya. Kalau padi cerai, tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Sayang disayang, Bacare muda, sedih rasanya. Jalilah jali, diturut, melati saya. Jali jali, roja melati. Kalau lagu jali jali senang di hati. Jalilah. Saya udah jadi bininya ini. Ilok. Pestain udah. Sekarang namanya saya pengantin baru. Biasa. Ini saya ntar Bulan manggilnya apa ini, Papa? Terserah. Ya. Ilok, ini saya masih pakaian begini ini. Salin. Salin, ya. Neng. Salin. Beli pakai baju yang Iya. mahal-mahal ya. Teng. Gua mau nganter bini gua dulu salin ya. Tungguin luar. Ayo. Neng. Waduh. Tenteng. Ya. Akhirnya majikan kita punya pasangan juga ya. Oh iya, udah pasti pelit-pelit juga. Majikan kita udah menikah. Udah menikah? Giliran kita yang kawin. Hah? Giliran kita. Waduh kagak sanggup gua kawin sama capung bapak mah. Kali apa kawin sama saya anaknya bukan orang. Jadi apa anaknya? Anjing. Anjing. Jadi anjing aja. Teng. Ya. Gimana kelanjutannya nih? Ayo kita tunggu. Di dalam ya. Ya. Yuk. Ayo. Emang cucian piring masih banyak? Yuk. Iya. Perjalanan menjadi saksi bisu. Di tengah perjalanan ini, saya berpikir ulang bahwa tingkah laku saya selama ini tidak baik dan tidak benar di mata orang tua dan istri saya. Ini saatnya saya membuktikan kepada keluarga saya bahwa saya ingin bersungguh-sungguh. Saya sudah kemari ke sana mencari pekerjaan, tapi apalah daya karena memang belum milik rezeki. Saya terus berusaha semangat berjuang untuk mencari pekerjaan. Baik, saya akan melanjutkan perjuangan bahwa saya ingin mencari pekerjaan yang sebaik dan apa yang saya harapkan. Aduh sayang, ribu-ribu anak manjangan. Selvi, maafin abang kalau selama ini abang belum bisa ngebahagiain. Tapi satu niat dan tujuan abang ingin mengangkat derajat keluarga. Mak, maafin anak mak kalau selama ini Dedi belum bisa ngebahagiain mak. Dedi tidak akan menyerah. Sesulit apapun zaman sekarang mencari kerjaan, karena saya adalah hakikat seorang laki-laki menjadi kepala rumah tangga dan tanggung jawab kepada keluarga. Ribu-ribu, aduh sayang, ribu ribu anak Selfie. manjangan. Kalaupun seandainya kamu sudah mendapat pekerjaan, ingat pulang kepada anak kita masih kecil. Abang akan berusaha mempertunjukkan apa yang akan abang tunjukkan. Hujan ya? Panas, kepanasan, hujan, kehujanan. Niat abang, tujuan abang mencari pekerjaan demi membahagiakan keluarga. Selfie, ingat pulang, kasihan Nong. Maafin abang kalau selama ini abang belum bisa kebahagiaan Nong sama Selfie. Berikut emak. Yang namanya perjalanan mengadu nasib. Apapun yang abang bisa lakukan, abang lakuin. Kali di persimpangan 5 sana ada kerjaan yang tidak banyak begitu syarat. Karena abang tahu diri dan sadar kemampuan abang seperti apa. Coba kali ini di sana ada tukang bakso. Saya mau nanya kali ada kulin-kulin jalan ah. Abang yang jualan bakso bang? Saya nggak punya duit bang. Boleh nggak bang saya minta bakso dulu? Ini tukang es Solo ya? Bang, emang cuacanya seperti ini bang. Alhamdulillah kita iya saya bang. Mau kemana lu? Saya sebenarnya mah nih bang lagi perjalanan, saya lagi nyari kerjaan bang. Kali abang punya lowongan, saya mah kerjaan apa juga yang penting nggak ngerugiin orang, yang halal saya lakonin bang. Lu jangan banyak bohong di depan gua. Saya lagi terdampar bang. Emang saya alasan lagi lu malu susah. sama keluarga diri saya. Tapi lu bang. bawa uang kan? Bang, boro-boro uang, saya baju kering satu di badan bang. Oh jadi lu kagak bawa uang? Nggak bawa uang, makanya saya juga lagi perjalanan ini ketemu abang, kali abang nih nolongin saya. Namanya abang, romannya mah abang nih nggak asing nih di tongkrongan di jalanan nih bang. Kali di bang di gudang belah sono ada kulin-kulian, ada kerjaan. Sekarang bang. Begini. Iya saya bang. Ada kerjaan buat lu, lu apa ngikut itu? Gua. Mau bang, yang penting mah halal saya lakonin bang. Manggul oke, ngaduk semen jadi. Cuman lu babat rumput mau saya mah bang. Lu harus tahu, gua bilangin. Apa bang? Gua orang buas, kita ngerampok. Waduh bang, kalau ngerugiin orang mah saya nggak mau bang. Itu mah haram bang hasilnya. Enggak berkah nanti dimakan anak bini saya sama keluarga saya. Udah lu bang. jangan banyak bacot lu di depan gua. Iya abang galakan Gua abang ajak sama kagak saya mau. bang. Hah? Saya Gua mah di minta sini. duit lu kagak punya. Bang, ini kan tempat umum, tempat keramaian, siapapun boleh lewat. Udah, abang lu ikut ngomong gua. sama saya jangan pakai urat bang. Saya mah lagi nyari kerjaan. Lu jadi kagak mau ngikut gua? Atau kalau kerjaan ngerampok mah bang, orang gila gak bener dulu. Kan tadi saya bilang. Ah, maksud abang? Galak amat nih orang, saya lagi nyari kerjaan tiba-tiba saya dipukul. Anak muda. Ini hari air menjadi saksi. Licin, celurit lu hadapin. Hai anak muda, mundur lebih baik. Ini hari merasa bangga. Disaksiin Eka Putri celurit. Gua main. Abang gua RW Usan agar si miring Usan nyaksiin celurit gua main nyari di Eka Putri. Licin pantang gajah barong gua nggak mainin. Ada Bang Roy. Bang Roy dari Gondrong Petir hadir ini hari. Keluarga besar hadir. Pantang gajah barong celurit muncul gua mainin. Hai. Ini hari keluarga besar Bapak, keluarga besar RW Pusat nyaksiin licin pandang Gajah Barong tinggalin celurit. Iya, lu main apa sama gua? Ayo licin, ayo main di bawah ngeri, takut beling dulu. Nih disaksiin keluarga besar BWR Ustaz. Ayo, ayo. Orang gila bertiga, nggak ngeliat tampang dari tampilan, mau minta duit. Gua aja tujuan di jalan ini nyari duit, dia minta duit sama gua. Lah, baik saya mau fokus, saya punya tujuan. Saya mau ngebahagiain keluarga saya. Saya mau tunjukin bahwa saya adalah kepala rumah yang bertanggung jawab. Bang RW Usan juga lagi sibuk. Yang penting mantar pulang kita dikasih semua. Pengen tahu nggak dikasih loh, bongkarin tenda apa panggung. Baik, saya akan lanjut jalan, saya punya tujuan. Paham, udah gak ada orang. Aduh, rumah saya lambat. Nah. Ya Allah, ini si mantu usaha kenapa belum pulang? Mana usin hujan lagi begini. Ya ilah, ya Allah, rumah pada bocor begini ya. Cucu saya udah besar bang, udah gede, udah perawan. Mana cantik lagi. Saya mau panggil lah cucu saya. Alna, ini cucu saya cantik, kurus badannya. Tuh, aduh bayinya palanya nggak nurut buat. Kemarin mah masih orok padanya gede. Ada apa nenek? Nih, nenek kangen sama bapak lu belum pulang. Kemana bapak? Katanya mau cari panggul, katanya mau kuli-kuli manggul no. Nggak tahu kemana. Kuku kemana? Emang bilang begitu doang. Iya tahu, ini matahari masih sore, ini menjelang masih sore. Kenapa belum pulang bapak lu ya? Ini latar becek amat ini. Hujan itu hujan. Emang pada bocor nek? Orang mah bapak suruh benerin. Gimana tangganya kagak ada, Nong? Alna. kangen sama ini. Mak lu kenapa belum pulang ya? Salam. Tuh baba lu pulang tuh Nong. Dedi. Woi lu kehujanan lu di jalanan. Saya panas kepanasan, hujan kehujanan, Mak, nyari duit, Mak. Dapat? Emang buat siapa? Buat anak bini. Iya, buat anak, buat emak. Mak nanya dapat apa enggaknya? Jangan begitu, Mak. Iya, usahanya manggul hasil enggak? Gue ya namanya orang tua wajar gue nanyaan lu. Ada? Mak. Hah? Saya udah berusaha ke rumah Bang Ere Usan. Oh, Bapak Ke Ere rumah Bapak Usan. Haji Ali Bewok. Dapat Nong, dapat. Ke rumah Bapak Hasan Keset. Pokoknya semua yang saya kenal saya udah datengin, Mak. Lu datangin deh ke rumah orang. Di boro-boro kerjaan gue juga sama lagi nganggur. Nganggur tuh anak lu udah gede tuh. Ini anak saya cakep ya kayak saya. Anak perempuan mah emang ngalah, Mak, ke bapak, Mak. Kayaknya kalau kayak lu. Nong. Iya, Mbak. Maafin Bapak ya. Kalau emang Bapak belum bisa ngebahagiain atau mau nurutin keinginan Nong Alna. Cuman begini, Mak. Tadi sebelum saya tujuan saya mencari kerjaan, saya ketemu gerombolan orang bertiga, Mak. Kayaknya mah tampaknya jahat, Mak. Allah, jadinya lu sampai ketemu. Tapi Mak jangan terkejut, Mak. Apa yang saya dapat dengar kabar burung, Mak. Iya benar. Saya dapat kabar katanya si Selfie udah nikah lagi. Masya Allah, si mantu. Katanya hidupnya udah enak, Mak. Tega amat itu Cuman si saya mantu. mah namanya kabar burung saya nggak mau anggap serius dulu. Iya, saya benar. selidikin, Mak. Takut isu. Iya, takutnya Iya, namanya gosip. Iya. Oh iya gosip. Selfie juga nama satu bukan si Selfie yang bini saya doang. Oh, iya kan banyak. Banyak. Iya. Selfie tukang uduk. Iya. Selfie tukang cincau. Iya banyak. Iya, cuman kan saya mau nyelidikin, Mak. Ya, sekarang begini aja Dedi ya. Maklum ya lu namanya seorang suami. Betul, Mak. Suaminya dari si Selfie. Ya buruk jahat juga lu masih lakinya. Atau iya, Mak, biar Masih bagaimana juga itu sah. bini saya. Apa salahnya lu cariin? Gue takut mantu gue kenapa-napa. Takut dia lagi mencari usaha ataupun Iya, lagi kuli Mak. sakit. Makanya saya mau izin sama emak. Nih. Takut gini dong, Mak, selempangnya kalau saya nyariin, Iya. ngebuktiin nih katanya kalau kata si Selfie udah kawin hidup enak. Iya. Sama saya, ya namanya orang udah hidupnya berubah takutnya lupa diri. Makanya saya mau ngajak anak saya. Ya, lu penasaran dah lu mau cariin Iya, bini namanya lu. udah bertahun-tahun lupa sama laki. Alna. Biarin saya mama, laki mah ada bekasnya tapi anak mah nggak ada Anak, bekasnya. turunan lu. Ini bekas mertua nggak apa-apa. Iya. Saya mama. Cuman saya mau tolong inget si Alna. Iya Anak nih. kita cakep begini, wailah, lu nong. Cakep. Yuk ikut yuk. Nih. Cuma nyari kebenaran kabar-kabar burung. Nong. Katanya Lu- mama moyang lu udah kawin lagi. Cuma Cariin ya. Cariin mak lu ya. Iya, Nong. Dedi. Udah, kecil udah saya mirip biasa mama moyang lu. Lu ke poni-poninya. Iya bagus. Mama moyang lu. Ih lu Nong. Iya dah Dedi, anak lu Maya. ajak aja apa salahnya Iya, takutnya sama saya mah biarin deh, saya mah dilupain di Iya. caci maki saya terima. Emang hidup saya seperti ini, Mak. Tapi namanya anak mah tadi Gak ada bekasnya. tadi dia ingat ya. Jadi Alna. Udah mah diam-diam di rumah, emang ngundur keremek kek. Iya udah gua mau nyambut bayam lagi ya. Iya, jangan ke rumah Reusan dia lagi sibuk. Enggak, gua mau ke rumah Bang Garet aja mau ngambil panjer. Belum, ya. Alna ya, Kita sama nyari bapak Maya. lu ya. Pamit sama saya. Iya. Mas, saya izin Maya. Iya, Mak. Iya. Baiklah saya tunggu apa kabarnya anak saya si Dedi mencari istrinya. Yang abang cari. Cek. Nah, nyala. Aduh, kerjaan gak beres-beresnya. Nyuci baju, nyuci piring. Aduh, gua mah pegel. Begini jadi orang susah mah. Kerja di rumah majikan. Si suara saya sampai serak bang ya. Pada becek amat sini lantainya. Aduh kacanya pada kotor. Centeng, dari mana? Dari, oh ngopi. Iya dingin-dingin nyoy ya. Ih. Siapa sih? Centeng, kayak ada orang lewat ya. Aduh. Ya, waalaikumsalam. Hah? Aduh iya lupa, rumah orang kaya ada pintu ada kuncinya ya. Dulu saya ngambil dulu bang. Dia emang komedi. Tetamu. Tuh, sein. Panggil siapa sih? Centeng dipanggil. Ada apa? Boleh. Nanya siapa? Ya namanya kan tetamu, nggak boleh deket dulu ya, sembarangan. Keder ini mah. Tahu keder kayaknya. Muka abang jelek amat. Udah numpang nanya, muka lu dikatain aja. Dikata-katain justru. Udah urusin. Justru jelek laku. Abang siapa namanya? Yang mana? Siapa? Kenapa? Bener. Bener cocok. Pakai disebut ini mah anak. Sama mukanya juga. Iya emang. Kenal sama si Sarti. Ah. Waktu itu mamanya. Saya cakar ya. Saya cakar boleh. Itu emak saya bang. Iya. Iya. Abang-abang. Saya mau nanya, kemarin juga mohon maaf. Boleh, boleh. Saya mohon maaf ngeganggu abang berdua lagi. Mungkin ini tempat kediaman majikan abang berdua ya. Bener, bener. Iya, saya mah. Ini saya bisikin. Aduh, aduh geli. Abang kenal sama yang namanya Po Selfie? Enggak. Ya Allah. Bapak mah nanya. Centeng. Mukanya wetin soalnya begini mah Yuninya Yuni monyet. Dia nanyain majikan kita yang perempuan. Katanya kenal sama selfie enggak katanya. Terus lu jawabnya? Ya saya belum jawab, takut orang jahat apa. Itu tadi suaranya apa beradak gitu. Ih saya makan budak. Iya tadi. Kenal. Aduh jangan dinyot bang, jangan dinyot. Aduh bang jangan dinyot. Pan kuping abang bau. Oh curek ini. Bener ini rumah majikan saya. Oh nggak salah selfie. Cuman salah. Bisa saya ketemu takutnya nama selfie mah banyak bang. Teng, mau ketemu majikan kita yang perempuan Majikan gimana nama nih? Selfie nong. Namanya selfie. Maksud, iya. Iya saya. Dek. Maksud tujuannya nanyain majikan saya mau apa emang? Enggak, saya mah pengen ngeliat orangnya kali. Itu tujuan yang saya lagi cari. Oh, setelah dibawa kemari kali kenal gitu. Iya, kan wajar namanya nama mah banyak bang. Bener-bener takutnya doang. Banyak yang iya, sama, tadi ya? saya nanya ke tukang keromong, tukang gambang nggak ada yang Iya, kenal. takut bohong doang ya. Iya. Emang majikan abang namanya selfie juga? Bener. Ada orangnya. Selfie udah jadi nyonya saya itu. Punya laki tapi. Oh. Waduh, kayaknya buk. Punya. Punya. Iya, kalau malu mamo yang lu kan gak punya laki. Iya. Tapi enggak ada salahnya ya kalau pengen ketemu orangnya mah ya. Enggak salah. Iya, tolong bang. Kalau udah ngeliat mas saya nggak penasaran, saya boleh pergi lagi dari tempat ini bang. Ngomong-ngomong gue dipanggil abang ngerangsek jantung gua. Nyonya, nyonya. Ada yang nyariinnya. Nyonya. Mana dia? Waduh. Majikan kita bajunya bagus kayak cabe-cabean ya. Nyonya. Begini, Nong. Kan mamo yang lu mau nggak punya laki, Ada tapi kata tetamu. pembantunya punya Dia nggak laki. pakai Berarti bukan, tapi sendal. udah ngeliat, maaf, Baba nggak penasaran ya. Terus bagaimana nanyain. bang? Ada majikannya? Rumahnya gede jasa. Dek, dek, dek. Saya? Tuh. Itu majikan puan saya. Pi, lu jangan kaget. Kenapa lu ngeliat abang dari atas ke bawah? Abang masih napak kaki, Neng. Selvi. Ah, boleh tanya sama yang bersangkutan, Bang. Emang- Susi, Selvi, Pi, lu kerja di mari, Pi? lu kenapa? Tuh. Masukin Mak lu. Cuman abang nanya ini dia lagi kerja apa gimana. Ini pengemis datang, kalau bisa kasih duit aja 2.000 suruh pergi. Kasih duit 2.000 suruh pergi dia di sini. Jangan lagi orang bener, orang gila ke dibagi duit mah mau. Yang biruan. Ini mah plastik. Bang, ini mah saya lagi serius Bang, saya lagi nggak bercanda Bang, saya lagi. Nih orang yang saya tuju. Iya. Ih, ini mah saya tahu betul. Dari kurus sampai semok begini, nih saya manusianya yang ngerawatin, yang ngurusin bini saya Bang. Ini emang empo-empo ini Selvi kerja di mari juga bertiga sama abang bertiga. Kita ini Dulu. golongan orang kaya, kamu juga pembantu orang kaya. Jangan pernah ngobrol sama orang yang sembarangan. Hah? Nanti kamu ketularan kena virus ya. Pi, ini laki lu. Jangan lu bicara di orang berdua bahwa gua ini pengemis. Tolong lu jawab jujur, Pi. Kenapa lu lupa diri selama ini? Laki. Siapa orang di samping gua? Mak. Nih, dari rahim lu, Pi. Lu yang ngeluarin, lu yang ngeblojorin. Gua bertahun-tahun hidup susah. Gua pengen jadi orang kaya. Sekarang hidup gua udah mewah. Sekarang hidup gua udah enak. Hah? Iya, Nong, sabar, Nong. Lu ngapain datang Bapak ke mau sini? ngeyakinin mak lu. Lu Ya, itu Pi. orang susah, jangan pernah lu injak rumah gua. Ini rumah gua. Ini gua sekarang jadi orang kaya. Pi. Ya. Setan mana yang udah ngerasukin lu? Apa yang membuat lu berubah diri seperti ini, Pi? Lu boleh lupa diri sama gua karena gua adalah laki. Tapi jangan lu lupain orang di samping gua, Pi. Tujuan gua nggak mau mengganggu hidup lu. Banyak kabar berita di luaran bahwa lu sudah berumah tangga sama orang yang berada. Gua datang tujuan kemari bukan bahwa mengakui sebuah status lu sama gua. Gua terima keadaan apapun itu, Pi. Cuman yang gua pengen lu inget, Pi, sama darah daging lu. Lu boleh sakitin gua, tapi jangan lu sakitin anak kita, Pi. Karena dia nggak tahu apa-apa. Bang. Iya, Pi. Sekarang abang baru mikir. Sekarang abang baru ngeluh. Bertahun-tahun saya hidup sama abang, tapi abang nggak pernah berubah dan nggak pernah mikir bagaimana masa depan kita. Hah? Sekarang saya udah berubah, Bang. Sekarang saya udah hidup bergelimang harta. Sekarang saya udah enak, Bang. Sekarang abang baru nyariin saya. Hah? Bagaimana pemikiran abang? Gua gak pernah selama ini menjatuhkan air mata di hadapan istri. Tapi demi sebuah status, gua rela jatuhkan air mata di depan anak gua. Biar supaya lu gak lupa diri sama anak lu, Pi. Maafin gua. Gua sadar, gua tahu diri. Gua belum bisa ngebagiin lu. Belum bisa nurutin kemauan lu. Tolong, Pi, ingat. Ayo kita pulang, kita bina rumah tangga lagi. Oh, nggak bisa. Sekarang gua udah enak di sini. Gua ngapain tinggal di gubuk yang reot? Hah? Gua tidur sering digigitin tikus. Sehari-hari gua dikejar-kejar utang. Hah? Selama gua hidup sama lu, hah? Gua nggak pernah bahagia. Gua nggak pernah yang namanya senang. Hah? Gua tiap hari selalu nangis meratapi kehidupan gua yang selama ini hidup susah. Hah? Tapi nggak sepatutnya ini, Pi. Anak menjadi korban kemauan ego kita masing-masing. Udah lo, nggak usah Gua banyak mohon sama basa-basi lu, di rumah Pi. gua. Lo mabur dari rumah gua ya. Pergi nggak? Mabur nggak lo? Mabur nggak lo? Hah? Pergi nggak lo? Pergi. Orang susah pakai datang ke rumah orang kaya. Lo. Tugas lu jadi pembantu di sini ya. Jangan pernah sembarangan masukin orang. Hah? Itu orang yang kagak lu kenal ya. Jangan pernah lu masukin orang kayak gitu. Yang ada orang yang naik turun mobil. Ah, jangan pengemis kayak begitu. Kalau bisa kasih aja duit 2.000, suruh pergi. Ya, Iya, udah. majikan. Gua mau istirahat di dalam. Iya, majikan. Ini bagaimana ini? Hah? Apa kita kasih tahu aja? Hah? Majikan? Sekarang begini majikan, saya mau bicara majikan. Iya. Itu orang, dia si nyonya Ngomongnya benar. ngebangkit-bangkit itu kayaknya si suaminya, Mak. Teng. Centeng sebelum ngasih tahu saya udah tahu nggak dengerin di belakang. Apa rahasia dia saya udah tahu. Coba panggil. Hujan. Saya. Saya Papa. Sini Mama. Saya mau nanya. Iya. Kalau emang itu laki anak aku, saya nggak jadi apa-apa. Heeh. Kalau kata mau balik lagi dibawa kembali ke kampung pedusunan, saya rela. Kalau emang itu suaminya, Pa, aku. itu bukan siapa-siapa. Iya. Itu pembantu yang ngemis-ngemis, Pa. Oh. Itu jangan-jangan dia ngaku aja itu laki saya. Kita ke dalam, pilek jadi penyakit. Ayo. Demikian tadi Kaca Beracun sampai di sini tamat. Terima kasih. Semoga kru dari Eka Putri Betawi selamat dan tuan rumah juga selamat, sekeluarga semua segala penonton. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.